Ný ríkisstjórn er í burðarliðinu en hvorki hefur verið gefið upp hvaða breytingar verði gerðar né hver verður forsætisráðherra. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins situr nú á fundi og ræðir framhaldið. Stjórnarflokkarnir eru óundirbúnir og vilja umfram allt komast hjá því að fara í kosningar, segir forystufólk stjórnarandstöðunnar. Það styttist í stund sannleikann, segir þingflokksformaður Samfylkingar. Algjör eyðilegging blasir við í stærstu borg suðurhluta Gaza eftir brotthvarf Ísraels hers. Einn þeirra fjölmörgu sem vonuðist eftir að geta farið aftur heim segist frekar vilja deyja en halda áfram svona. Byggðaráð Borgarbyggðar hefur ákveðið að kennslu eldri nemenda í Varmalandsskóla verði hætt og þeir sendir í aðra skóla. 60% nemenda eru börn frá Úkraínu sem búa á Bifröst. Deildarmyrkvi er á sólu núna frá Íslandi séð en almyrkvi yfir allri Norður Ameríku. Neyðar ástandi var lýst yfir í nokkrum ríkjum Bandaríkjanna vegna fjöldaferðamanna sem ætluðu að fylgjast með. Komið sæl. Formaður Sjálfstæðisflokksins segir viðræður um myndun nýrra ríkisstjórnar ganga eðlilega og að ræða þurfi margt. Greint verður frá heildarpakkanum þegar hann liggur fyrir. Þingfundi var slitið 5 mínútum eftir að hann hófst í dag. Katrín Jakobsdóttir hélt til Bessastaða í gær og tilkynnti forseta Íslands um afsögn sína sem forseti samþykkti. Hann bað Katrínu að gegna embætti forsætisráðherra þar til ný ríkisstjórn hefði verið mynduð. Það er því starfsstjórn á Íslandi og meðan forystufólk ríkisstjórnarinnar vinnur við að mynda nýja ríkisstjórn. Forystufólk stjórnarflokkana hafa fundað stíft en ekkert gefið upp. Í þinghúsinu í dag var ys og þys og við rétt náðum tali af formanni Sjálfstæðisflokksins. Hvernig gengur þessi vinna? Bara eins og eðlilegt er sko. Þið strandar þetta á einhverju? Nei, það er bara margt sem að þarf að ræða. Þetta eru óvæntar aðstæður sem að flokkarnir vilja breiðast við í takt við aðstæður og reyna að líta fram á veginn og hérna stilla saman strengi. Eru þið sammála það hver verður forsætisráðherra? Við erum bara að ræða allt það sem að máli skiptir og munum svo bara greina frá því í einum pakka. Og áfram héldu fundahöld í þinghúsinu þar sem formenn og aðrir úr forystu stjórnarflokkana voru á hlaupum milli herbergja. Þingfundur átti að hefjast klukkan 3 sem og hann gerði en forseti Alþingis las upp tilkynningar og bréf frá Katrínu Jakobsdóttur þar sem hún segir af sér þingmennsku og svo var fundi slitið. Það eru auðvitað þannig að það eru alls konar viðræður í gangi milli stjórnarflokkana sem hérna hefur ekki lyktað en þá þannig að það var kannski svona mat mitt og mat okkar þingflokksformanna að það væri heppilegra að bíða þangað til að þeir hlutir skýrðu staðins áður en að við færum inn í venjulega þingfundadagskrá. Og Birgir gerir ráð fyrir að meta stöðuna frá degi til dags og meðan viðræður stjórnarflokkana standa yfir og því verði minna þingfundi og meira aðra fundi. Nú, Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er í Alþingishúsinu. Ég þar bar til tíðinda núna á 7. tímanum ekki satt. Jú, það er eins og þú segir, Jóhanna, það hafa verið stíf fundarhöld hér í Alþingishúsinu í allan dag. Forystumenn stjórnarflokkana hafa verið hér og fundað og eru hér reyndar enn. Við höfum séð til þeirra að fara á milli fundarherbyrgja og það er eins og þú segir, það dró til tíðinda á 7. tímanum þegar boðað var til þingflokksfundar hjá sjálfstæðismönnum, ekki Framsókn og Vinstri grænum. Hvað má lesa í það? Já, mögulega er forysta flokksins einfaldlega að halda þingmönnum upplýstum um gangviðrana eða óska eftir umboði varandi eitthvað ákveðið atriði sem að hefur komið upp í stjórnarmyndunar viðræðum. En áður við höldum áfram þá skulum við aðeins heyra í forystu fólki stjórnarandstöðuna því það hefur sannarlega gengið á ýmsu hér í Alþingishúsinu og við skulum heyra hvað stjórnarandstaðan hafði málið að segja. Við vitum ekkert annað en að maður svona reynir að lesa í svipbrigð á fólki og ég dreg þá ályktun að það sé svona farið að nálgast stund sannleikans. Svona á svipbrigð fólks hérna í dag þá svona ýmislegt sem segir mér það að þau séu búin að ná þessu saman og tilkynna þetta í kvöld eða morgun. Viltu nefna einhver nafn? Nei, en lítið í kringum ykkur sem eru skjálfbrosandi, aðrir eru svona meira niðurlútir. Já, það sem að blasa við núna, það er engin virk ríkisstjórn í landinu og það verður að segja eins og er að það kemur á óvart að flokkar sem að hafa talað um hversu sterkir þeir eru og gott samstarf þeir á milli eftir 7 ár að þeir skur ekki vera betur undirbúið því þetta er ekki fyrsta uppkoman á milli þessara flokka. Hafa þau eitthvað langan tíma að þínum mati til þess að ganga frá þessu? Nei, þau hafa það ekki.
Ég ætla samt að leifa mér að segja svona sólarhringur í viðbót til eða frá það á ekki að skaða neitt. Þetta kemur kannski ekki alveg óvart í að gera athugasemdir við það í gær að þessi starfstjórn ætlaði að hrúa enn 13 nýjum þingmálum, 13 pólitískum málum sem að svona gengur nú kannski gegn því sem að menn ætlast til af starfstjórn eða bráðabirgðastjórn. Ertu með einhverja svona búin að vera sjálfur í einhverjum bollaleikingum hvernig þetta endar? Ég treysti mér ekki til þess að kveða upp úr það, því að jafnvel þó þau nái að þrauka einhvað áfram þessi þrír flokkar ef það markmiðið hjá þeim. Ef aðal markmiðið bara komast hjá því að fara í kosningar, þá verður þetta samt mjög erfið samband. Af hverju fóruð þið fram á stuttan þingfund? Vegna þess að það liggur ekki fyrir hvort þessi þingmeiri hluti fyrir þessari merðamálum sem að stjórnarmeiri hlutin þóttist ætla að mæla fyrir eða ekki stjórnarmeiri hlutin þóttist ætla að mæla fyrir í dag. Og það hefur verið bara ótrúlega skrítið að eiga í samræðum þar sem við vitum ekki hvort að það er virði tíma þingsins að ræða eða ekki, hvort það stendur til, hvort það stendur ekki til. Fyrir utan hvað þetta bara taktlaust og úr samhengi við það sem að gerast að láti svo ekkert hafi ískorist og að forsætisráðherra hafi ekki verið að slíta þessari ríkisstjórn í gær. Við erum að velta fyrir okkur hvort er það út af því að það fer að ganga svona vel að þau eru að ná saman eða bara að þau séu að reyna að slökka eldana. Það kemur vonandi í ljós með kvöldinu. Ég trú á því. Hvað telur þú? Eins og ég segi, ég veit það ekki, þau gátu verið tilbúið með þetta allt saman. Það var alveg vitað svona undir niðri að Katrín myndi fara í framboð. Þetta var ekki að koma neinum á óvart en sýni bara að verklæði eins og svo ofta áður að það er ekkert undirbúið. En Höskuldur Kári, hefur þú heyrt eitthvað meira svona mögulegar sviðsmyndir og skipan ráðherra sem eru jú fréttundin sem allir bíða eftir? Jú, akkurat, það var margar sviðsmyndir verið nefndar og það hefur verið að máta mörg nöfn við forsætisráðherra stólinn helst. Þar hafa þrjú nöfn helst verið nefnd, það Sigurður Ingi Jóhannsson formaður Framsóknarflokksins, Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins og svo Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir varaformaður Sjálfstæðisflokksins. Þessi nöfn hafa verið nefnd hvað helst. Það sem kannski öruggt núna og má segja að það frekar ólíklegt vildi ég sagt af að Vinstri græn verði áfram með forsætisráðherra embættið. Já, en það mikið fabúlerað þetta hver fái hvaða stól og einmitt eins og þú segir hver fái forsætisráðherrann. En vitað hvenær niðurstaða muni liggja fyrir, hvenær þau muni kynna þessi áform sín? Ja, það frekar óljóst bara akkurat á þessari stundu. Við vitum það hins vegar að það búið að fresta öllum boðuðum nefndarfundu sem áttu að vera á dagskrá Alþingis fyrir hádegi á morgun. Það þýðir mögulega að forystumenn stjórnarflokkana vilja að fá smá svigrúm til þess að kalla til þingflokksfunda. Það þarf að kalla til þingflokksfunda til þess að kynna ráðherraskipan og nýjan stjórnarsáttmála eða breytingar á honum. Það þarf að fá samþykki þingflokks til þess. Þannig að stjórnar meirihlutinn vill hafa þetta svigrúm fyrir hádegi á morgun til þess að væntanlega boða þingflokksfundi og þá eftir það fara á Bessastaði þar sem haldinn verður ríkisráðsfundur fyrst með Katrínu Jakobsdóttur sem fer þá formlega úr embætti og svo tekur ný ríkisstjórn við á öðrum ríkisráðsfundi. Fundi. Jóhanna. Emmitt, Höskuldur Kári Schram á Alþingi og við minnum að sjálfsögðu að við stöndum vaktina í þinghúsinu og bíðum tíðinda hvenær sem þau koma hvort sem það verið síðar í kvöld eða í fyrramálið. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári. Og þá snúum við okkur á allt öðru. Íbúar borgarinnar Khan Yunis á Gaza komu flestir að heimilinu sínum gereyðilögðum eftir brotthvarf Ísraelshers. Þúsundir þeirra vonuðist til að geta snúið aftur heim. Í gær tilkynnti Ísraelsher brotthvarf sitt frá Khan Yunis og voru íbúar vongóðir að geta farið aftur heim. En flestir komu að heimilum sínum hand ónýtum. الحيوانات بتقدر تعيش هنا كيف الانسان بده يرجع يعيش دمار مش طبيعي حالتنا صارت يعني حاله ماساويه يعني احنا بنتمنى نموت ولا نتمنى ان نعيش في ظل الجرائم يعني العامله لجيش الاحتلال Sumum tókst að bjarga einhverjum verðmætum, áður en þau snýru aftur á brott frá heimaborg sinni. Borg þar sem fyrir stríð byggu á milli 300,000 til 400,000. Zikrajatna og ahlamna og tufulitna hérna og ahlna og drabbina maha. En er svo að sjúf, en er sæfa að hótt. Slegi hætta að hérna að talla, svo vildi að talla, menn er kullu ræja. Dæla, hann að talla hérna billa og ahlina hérna, maður hérna og lesi í maður hérna. Viðræður um vopnahlé standa yfir í Egyptalandi. Fennum sögum hefur farið af gangi þeirra en fyrir í dag sagði varnarmálaráðherra Ísraels að nú væri færi á að koma gíslunum heim úr haldi. En til þess þyrfti að taka erfiðar ákvarðanir.
Mótmæli í Ísrael þar sem þessi krafist að stjórnvöld frelsi gíslana verða sífellt fjölmennari og háværari. 130 eru enn í haldi Hamas-samtakanna. Einn þeirra eiginmaður Batshevu Yalomi. There are days that I'm telling myself he's a strong man, he will be okay, he will survive and he will be back, but there are days that I'm telling myself that I'm not sure he's alive even because he was injured. 12 ára sonur hennar var líka numinn á brott en var sleppt eftir 51 dag. They pointed the gun at him when he cried. They beat him. We understand they are here. They will stay here. They are there, but they need to understand that we are here also and we must find a solution to live one near other. Hraunkvikan sem rann úr gígnum þegar nyrðri gígbarmurinn brast í gærkvöldi rann ekki langt heldur hefur mest af henni hlaðist upp við gíginn. Mest rann til norðurs í gærkvöldi eins og þessar drónamyndir sem almannavarnir tóku í gærkvöld sína. Í myrkri sést glóandi hraunið vel, gígbarmurinn hefur aftur hlaðist upp. Í dag flugu vísindamenn meðal annars frá náttúrufræðistofnun yfir og mynduðu. Þær myndir sína að hraunflæðið aftur mest í suðurátt. Það sína líka hve mikið flatarmál hraunsins orðið, verið að leggja mat á rúmmál hraunsins og hversu mikið af kviku kemur upp. Land reis undir Svartsengi síðustu 5 daga nemur samtals 2-3 cm. Kínverskri blaðakonu sem hefur búið í Svíþjóði yfir 15 ár verður vísað úr landi því hún telst vera ógn við sænska ríkið. Lögmaður konunnar telur þetta brot á mannréttindasáttmála Evrópu. Konan hefur setið í fangelsi frá því í október og telur sænska öryggislögreglan SEPO að hún sé ógn við sænska ríkið. Hún hefur búið í Svíþjóði tæp 20 ár, gift sænskum manni og á fjölskyldu í landinu. Blaðakonan hefur skrifað í fjölda fjölmiðla sem hún sjálf rekur ásamt því að taka á móti sendinefndum frá Kína og skipuleggja viðburði með félagasamtökum sem styðja stjórnvöld í Kína. Þá hefur hún einnig ferðast til Íslands, Finnlands og Noregs. Samkvæmt SEPO hefur hún í meira en áratug stundað starfsemi sem telst ógn við öryggi ríkisins. Brottvísun konunnar var áfríað í nóvember, áfríuninni var hafnað og stjórnvöld hafa staðfest brottvísunina. Að auki má hún aldrei koma aftur til Svíþjóðar. Lögmaður konunnar segir málið mjög alvarlegt, sjálf telji konan sig ekki vera ógn. Það mikið sem omges af sekretess. Det är mycket som utlänningen och dennes offentliga biträde inte fått ta del av. Det är låga beviskrav generellt och det menar jag står i strid med vad Europakonventionen stadgar. Foreldrar barna í Varmalandsskóla eru ósáttir við fyrirætlanir borgarbyggðar að hætta kennslu á miðstigi og efstu deild á Varmalandi. Meiri hluti nemenda í efri deildum Varmalandsskóla eru börn frá Úkraínu. Börn á Bifröst sækja leikskóla þar og grunnskóla á Varmalandi. Nú stendur til að flytja leikskólan á Varmaland og 5. til 10. bekk í aðra skóla í sveitarfélaginu. Ástæðan sú að skólin fámennur og börn flóttafólks eru þar í meiri hluta. Við erum með fjölda úkraínska nemendu sem að koma hérna núna fyrir 1.5 ári síðan. Það eru 60% nemenda sem eru að koma sérst að flýja stríð frá Úkraínu. Aðri nemendur eru íslenskir eða með íslensk móðumál. Sátt var að hætta kennslu í unglingadeild. Fræðstunend borgarbyggðar vildi bíða með flutning miðstigs og vera í frekara samráði við foreldra, en byggðarað ákvaða hætta kennslu á miðstagi nú í vor. Ákvörðunin býður nú fullnaðar afgreiðslu í sveitarstjórn. Marino segir nemendur koma vel út úr lestrar, leskilnings og öðru hæfnismati og að bæði íslenskir og ukrainskir foreldrar hefðu lýst ánægju sinni með skólastarfið. Kennarar hafi lagt áherslu á tvennt. Það að ná ró og næði í nemendahópinn. Að nemendur kæmi undan borðunum, úr fanginn á kennarunum, gætu sest við borð og hann fundi sig örugga inn í landi og að þeir næðu einhvers konar fótfestu í íslensku. Hann segir mánuðin sem eftir af skólaárinu ekki nóg til að undirbúa börnin og hina skólana sem ekki hafa verið upplýstir flutningin. Because they only got used to this situation now and they got a lot of support. From the teachers here. Júlía bendir á að grunnskóli Borgarfjarðar hafi 3 starfstöðvar og mikill samgangur sé milli nemenda í sveitaskólanum. My daughter, she has a couple of friends in different schools and
nothing prevents her from making friends. So I don't think they're struggling and feeling isolated. Börnin séu nú þegar 20 til 25 mínútur í skólabíl á morgnana og ef þau fari í annan skóla verði ferðalagið enn lengra. We want to save at least from first to seventh grade here, if it's possible. Ef litið er upp til sólar núna, má sjá hvernig tunglið er farið að hylja hluta hennar. Amanda Guðrún Bjarnadóttir, fréttamaður, er við grúttu vita að fylgjast með. Já, Amanda, hvað sérðu núna? Já, sko, til þess að ég geti sagt það, þá þarf ég náttúrulega sjálfsögðu að skella á mig sólmyrkva gleraugunum. Og sko, mér sýnist, þetta sé farið að hylja ég kannski svona 20% sólarinnar eins og er, en eftir svona 20 mínútur og þá á þetta að ná allt saman hámarki, en sjónarspilið var eiginlega enn magnaðara í Bandaríkjunum, Mexíkó og Kanada í dag, það sem var almyrkvi. Og það er merkilegt fyrir þær sakir að það er auðvitað mjög sjálfgæft, en svo að sjálfsögðu náttúrulega bara ótrúlega að fallegt að sjá sólarkórónuna birtast í kringum tunglið. En hjá mér er hérna stjörnu áhuga maður mikill. Segðu mér, hvað ertu hingað komið til að gera? Herri, hérna húki ég úti í vindinum til þess að verða vitni að frekar sérstöku sólsetri, en hér er deildamerkvi að eiga sér stað þar sem að tungli hylur 48% af skífu sólarinnar. Og er þetta eitthvað svo stundar að eldast við deildarmyrkvi og sólmyrkvi? Já, eftir svona fremsta megni. Ég hef nú þegar séð tvo sólmyrkva, almyrkva þar að segja, og nokkra deildarmyrkva einnig, þannig að ég býð spenntur eftir almyrkunum hérna 2026. Já, ertu strax einhvern veginn farin að undirbúa þig fyrir það? Já, sjálfsögðu, fyrir mörgum árum síðan. En hvernig eru aðstæður núna til þess að horfa eftir þessu? Bara frekar góðar. Ég átti vona að vera meira skýja þvælast fyrir okkur, en það virðist ekki vera, en við fáum bara gott útsýni. Þá ætla ég bara að leifa að halda áfram að skoða þetta hérna með kíkirum og mynda þetta með þínum græjum. En þetta mun allt saman ná hámarki á eftir, eins og segja, svona 20 mínútur í 8 og svo hérna 8:30 þegar sólin sest að þá náttúrulega er þetta búið. Þannig að það bara að gera njóta þangað til. Við missum ekki því, Amanda Guðrún Bjarnadóttir. Eftir 352 daga á hlaupum tókst hinum breska Russell Cook ætlunarverk sitt að hlaupa eftir endilangri Afríku. Það er minna óneitanlega á atriði úr kvikmyndinu Forrest Gump, myndirnar af Russell Cook, sem í gær náði settu markmiði sínu þegar hann kom hlaupandi að nyrsta odda Túnis. Og markmiðið var ekkert smáræði. Hann lagði af stað 22. apríl 2023 frá syðsta odda Afríku. Hlaupaleiðin taldi 16.000 kílómetra og Cook hljóp í gegnum 16 lönd í Afríku. Og til að setja 16.000 kílómetra í samhengi, jafngilda þeir 376 maraþonhlaupum. Cook sem 27 ára langaði að láta gott af sér leiða eftir að hafa glímt við andleg veikindi, áfengis og spilafíkn. Ferðalagið gekk ekki þrautalaust, hann var rændur, hann lenti í vandræði með vegabréfsáritanir og bakverki, en sem fyrir segir, komst hann í mark í gær. Hann safnaði 700.000 pundum á ferðalaginu sem renna til góðgerðamála. Hópur stúlkna í sjötta bekk í Vesturbæðarskóla hófu góðgerðasöfnu fyrir UNICEF í byrjun árs 2022. Það er að afla fjár með ýmsum hætti og vel á annað 100.000 krónur eru komnar í sjóðinn. Mér finnst bara gaman að hugsa að kannski börni neyð fá eins og meiri mat og föt og alls konar henni. Og það var einmitt ástæðan fyrir að vinkonurnar ákvaðu að hefja söfnun fyrir UNICEF. Verkefnið hófst 1. janúar 2022 með sölu á bollakökum og handteiknuðum myndum. Já, við hugsum að þetta væri svona eiginlega eina leiðin sem við gátum gert þegar það eru svona mörg börn átti heimi í neyð. Og síðan þá hefur verkefnið þróast. Núna hafa stelpurnar smíðað eins konar lampa sem þær kalla ljósa kassa og peningurinn sem fæst fyrir kassana fer að sjálfsögðu í söfnunina. Það verður uppboð og minnsta verður 15.000.
minnstur að það verið 50.000. Stelpurnar stefna á að afhenda peningin til UNICEF í þessari viku. Þær útloka ekki að hefja þá nýja söfnun. Þær vilja halda áfram að hjálpa börnum í neyð til dæmis palestínskum börnum á Gaza. Þær segja góða tilfinningu fylgja því að láta gott af sér leiða. Mér finnst bara gott að hugsa að þið séum að fara að hjálpa börnum. Það eiginlega það sem ég bara búin að hugsa Og Baldvin, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fá til okkar tvo flokksformenn, þau Ingu Sæland og Sigmund Davíð Gunnlaugsson. Við ætlum svona aðeins að setjast í spámannsætið en svo ætlum við líka að ræða pólitíkina næstu vikur og mánuði. Hver eru stóru málin sem að þarf að taka á? Við skoðum einnig rannsóknir á svefnöryggi ungbarna og svo setjum við sakamál á dagskrá. En Sigursteinn Másson gerir ennáni í íslenskum glæpum skil í þáttaröðinni íslensk sakamál. Fyrir það Baldvin með Kastljós kvöldsins við ætlum nú hins vegar að líta til veðurs. Eftir fremur stormasama helgi hefur dregið aðeins úr vindstyrk og úrkomu norðan og austanlands þegar liðið hefur á daginn. Spákortin gera ráð fyrir að vindátt verði austlægari á morgun með úrkomu á köflum sunnan til á landinu en úrkomu litlu veðri nyrðra einkum þegar líður á daginn. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Stelpurnar okkar mæta þjóðverjum í undankeppni EM í fótbolta á morgun og liðin æfðu á keppnisvellinu í dag. Þegar maður með svona smá hefndarhug í sér svolítið, þá getur þetta verið svolítið gaman. Lyftingakonan Eygló Fanndal Sturludóttir bætti eigið Norðurlandametum helgina og komst skrefi nær Ólympíuleikunum. Og Gylfi Þór Sigurðsson átti drauma byrjun með Val í úrvalsdeild karla í fótbolta í gærkvöldi. Ég bara njóta þess að spila fótbolta aftur og það geggjað að vera kominn hingað í lið sem spilar mjög skemmtilegan fótbolta. Og við ætlum að reyða upp helstu atriði fréttatímans. Ný ríkisstjórn í burðarliðinu en hvorki hefur verið gefið upp hvaða breytinga verði gerða né hver verður forsætisráðherra. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins situr á fundi og ræðir framhaldið. Stjórnarflokkarnir eru óundirbúnir og vilja umfram allt komast hjá því að fara í kosningar, segir forystufólk stjórnarandstöðunnar. Það styttist í stund sannleikann, segir þingflokksformaður Samfylkingar. Algjör eyðilegging blasir við í stærstu borgu suðurhluta Gaza eftir brotthvarf Ísraelshers. Einn þeirra fjölmörgu sem vonuðist eftir að geta farið aftur heim segist frekar vilja deyja en að halda áfram svona. Byggðarráð Borgarbyggðar hefur ákveðið að kennslu eldri nemandi í Varmalandsskóla verði hætt og þeir sendir í aðra skóla. 60% nemanda eru börn frá Úkraínu sem búa á Bifröst. Deildarmyrkvi á sólu núna frá Íslandi séð en almyrkvi yfir allri Norður-Ameríku. Neyðarástandi var lýst yfir í nokkrum ríkjum Bandaríkjanna vegna fjölda ferðamanna sem ætlaði að fylgjast með. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verðið sæl.